ZEX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixy ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto
instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás Asesinato la presión. doble. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Asesinato Llega la bestia, triple. rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Asesinato Con mis garras cuádruple. en el cuello sentirás la presión. Soy Rixy ZX, el rey de la acción. Rixy ZX, Rixy ZX, Rixis
bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixi ZX, el rey de la acción. Rixi ZX, Rixi ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixi ZX, el rey de la acción. Rixi ZX, Rixi ZX, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixi ZX, el rey de la acción. Rixi ZX, Rixi Z, Rixis ZX, el lobo alfa. Llega la bestia, rompiendo el server. Mi instinto de caza no tiene reversa. Soy la sombra que en la noche se dispersa, el depredador que tu team atraviesa. Con mis garras en el cuello sentirás la presión. Soy Rixi ZX, el rey de la acción. Rixi ZX,